Fakahoko atu e konga ko eni, ko ʻetau feʻiloaki ʻoku lolotonga lele pē he taimi ni, fakafuofua ki he toe kuata ki he 11, ko e tāpuni ʻetau feʻiloaki, kae teuteu ki he fakahoko ko ia ʻa hano fakaheka folau atu mai. Mālō. Amen. Tapu pea mo e ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau lotolotonga. Tau fakatulou foki pea mo e kelekele ʻeiki ʻo Haʻa Vela. Fakatapu atu mo Siaʻea, houʻeiki. Fakatapu foki ki he ʻEiki Minisitā ʻo e Meitaki, ʻoku ne meʻa heni he ʻaho ni, Vice State. Fakatapu ki he Talēkita ʻo e Potungāue Meitaki. Pehē foki ʻoku fakatapu ki he CEO, Paula Maʻu. ʻOku ou fakatapu ki he tangataʻeiki Palesiteni ʻo e Siasi, Faifekau ʻIsaia Vea. ʻOku ou fakatapu foki ki he uitou, kae ʻumaʻā e tamai fita ʻa e pekia, Loʻau Sukuma. Tapu pea mo e ope ʻi Tapuá. Ka ko e pule fakavahe ʻo e vāhenga ʻo Vainihi. Fakatapu ki he Sekelitali, kau faifekau, pea pehē foki ki he kau faifekau ʻoku nau lava mai he pongipongi ni ʻi he fatongia mahuʻinga ko eni. Fakatapu atu ki he fāmili ʻo e faʻē, neongo ʻoku ne unga fonua, kae ʻumaʻā e fāmili ʻo e tamai ʻa e pekia ʻoku mou meʻa mai he pongipongi ni. ʻOku ou fakatapu mavahe ki he fakaʻeiki ʻaho. Uike lotu vunga. Ko e kaungā ngāue, kaungā tau foha ʻi he ngāue ʻa e ʻEiki. ʻIsa ua ne tatau mai e fonongaʻanga ni. Neongo ʻene fai fatongia ʻi he taimi lahi he puleʻanga, ka ko hai ʻe ngalo ai? Ko e kaungā ngāue ʻi he ngoueʻanga ni. Ko e taki lotu, ko e ʻeletā taki, hono fatongia ʻi he siasi. Te u tala mo kapui ai, kau talitali lelei ʻa e feituʻu na ʻa e Minisitā, kae ʻumaʻā e Potungāue, pehē ki he tangataʻeiki Palesiteni ʻo e siasi, mo ʻene kau ngāue, mo e ngaahi fāmili ʻoku mou meʻa mai, kae ʻumaʻā e kāingalotu, ne unga fonua ʻa e pekia, fai ai hono namoa ʻene moʻui ʻi he fononga ʻa e taimi. Mālō hoʻomou laumālie lelei he ʻaho ko eni. ʻE tuku hifo e ngaahi femoʻuekina ʻo e fatongia ʻo e teuaki ʻo e ʻaho tapu, ka mou meʻa mai he pongipongi ni ke tau kau fakataha ʻi hono fakahekeheka, ʻi hono tuku ʻa e tamaioʻeiki ni ko e tamai fita, pea pehē foki ko e husepāniti ki ha uaifi ʻofeina, ki hono nofoʻanga maʻu, ʻo fai ai ʻa ʻene tatali maʻa hono ʻEiki. ʻOku ou fakatauange ʻe hoko e ʻaho ni ko e tāpuaki maʻatautolu kātoa. Tuʻa ʻofa atu. Tau kamata ʻaki e ngāue ʻo e pongipongi ni ʻaki hono 156 ʻo e himi. 156 ʻo e himi, te u sipela atu pē ʻa e veesi ʻuluaki, pea kātaki tau hiva hokohoko mai ai. 156 ʻo e himi. Mou kātaki ʻo meʻa ange ke tau hiva. Ka melino mo nonga hoku loto, ke nunu ha faingataʻa. Neongo pe ko e hā ha meʻa ʻe hoko, ka kuo ke ako mai ʻa e hala. Melino ʻa e loto, ʻe nonga pē ʻa hoku loto. ʻE ʻOtua Māfimafi, mau Tamai taʻengata ʻAfiona. Ko koe ia naʻe ʻi muʻa, pea ʻoku ke ʻi ai pē, pea ʻi he lolotonga ni, pea fai pē ʻo lauikuonga. Ko homau ʻOtua koe, pea ko koe ʻa e fakatupu, pea ko koe ʻoku fakaleveleva ʻi he meʻa kotoa pē ʻi he ʻunivēsi ʻoku mau ʻi ai. Ko e ʻĀlifa koe, ko e ʻOmeka, ko e ʻuluaki, ko e kimui, pea ko koe homau kamataʻanga, pea ko koe pē homau mali. ʻE ʻOtua, ʻi he pongipongi ko eni, ʻoku fakafetaʻi homau laumālie kiate koe. Koeʻuhi ko e tāpuaki ʻo e moʻui kuo ke kei fakaʻinasi ʻaki kimautolu. Pea mau fakamoʻoni kotoa pē he houa ko eni ki he māʻoniʻoni ʻa hoʻo tauhi, pea ʻoku haohaoa, pea ʻoku faitotonu hoʻo tauhi kiate kimautolu ʻi hono kotoa. Pea mau fakamālō mo fakafetaʻi ai kiate koe, koeʻuhi ko e ngaahi ʻū tāpuaki kotoa pē ʻo e moʻui, ke fakakoloa ke mau moʻui. Tamai, ʻi he houa ko eni, ke ʻafio mai ke fakalāngilangi. Kuo ke fanguna kimautolu ʻaki ʻa e ui māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona. ʻOku mau ʻi heni ʻOtua, neongo ʻemau taʻefiemāvae, neongo ʻemau tengihia, ʻa e fakafetaʻi ʻoku ke palōmesi mai kiate kimautolu, ʻe ʻi ai e ʻaho te ke hanga ʻo holoholoʻi ai homau nima. ʻI he houa ko eni Tamai, mau fakamālō ai kiate koe, ʻo mau lotu mavahe kiate koe koeʻuhi ko e tāpuaki ʻo e moʻui naʻa ke hanga ʻo faitāpuekina ʻaki ʻa e moʻui ʻo e lotu. Mālō hoʻo ʻofa, mālō hoʻo tokoni, pea mālō hoʻo tauhi mo tataki ʻene moʻui ʻi he ngaahi tāpuaki kotoa pē, ʻa e ngaahi talēniti. ʻOku mau fakamālō ai kiate koe. Mau hanga kiate koe Tamai, koeʻuhi ko e ʻulumotuʻa, kae ʻumaʻā ngaahi fatongia kotoa pē, ko e teuaki ʻo e fakahekeheke ʻa e folau ʻa e pekia. ʻOku mau lotu kiate koe Tamai, ke faitāpuekina mai ʻene moʻui ʻi he ngaahi fatongia kehekehe kotoa pē kuo huki tonu. Faitāpuekina mai ʻa e tangataʻeiki ʻa e pekia. Mau fakamālō ʻi he ʻAfio, ke ʻomi ʻa e tāpuaki ʻo e mānava mo. ʻOku mau lotu ai pē ʻo kole kiate koe Tamai, ke hanga muʻa ʻo ke fakalau mai pē ha ngaahi ʻaho, ha ngaahi taʻu ko eni. Tamai, mau hapai ʻa e uitou, ʻo maʻa siʻi fānau mai. Ke ʻafio mai ʻOtua, ke ʻafio mai. Ka mau kole kiate koe, tuku hifo ho Laumālie ke nau feohi mo ia, ke ne ʻomi ha fakanonga, fakafiemālie, ʻo nau ʻuna loto ki ha ʻaho ʻe ke toe foki mai ai, ke nau toe fetaulaki fēfē. Tamai, mau lotu kiate koe, ke hanga muʻa ʻo faitāpuekina mai kimautolu, ka mau hiki hake ʻa e feohinga ni, kae ʻumaʻā e tangata ʻoku ʻamanaki ke hoko ko e tangata tūtuʻu, ke pōpoaki ʻa e ʻAfiona ko e moʻui. ʻOku mau lotu kiate koe Tamai ke ke hifo mai muʻa ho Laumālie, ke fakaivia ia, ʻo ha mālohi, Koeʻuhi ko e fatongia mamafa ʻo e kuoʻoku ko eni. Ke tāpuekina mai kimautolu, ʻo fakamolemoleʻi ʻemau kovi, ʻoku kole kotoa ʻia Kalaisi, ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Folofola ʻe lau maʻatautolu ʻi he feohiʻanga ʻo e houa ko eni. Ko e tangata kuo fanauʻi ʻe he fefine, ʻoku siʻi pē hono ngaahi ʻaho, pea fonu ʻi he mamahi. ʻOku tupu hake ia ʻo hangē ko e fisi ʻakau, pea tuʻusi hifo. ʻOku puna foki ia ʻo hangē ko e ʻata ʻo e ʻikai nofo maʻu. ʻE Sihova, ko koe ko homau hūfanga ʻi he toʻutangata kotoa pē. ʻI heʻene ʻikai fakatupu ʻa e ngaahi moʻunga, pea teʻeki ai ke ke ngaohi ʻa e fonua mo māmani. ʻIo, talu mei muʻa ʻo aʻu ʻo taʻengata, ko koe pē ko e ʻOtua. ʻOku ke liliu ʻa e tangata ke ʻauha, pea ke pehē, tafoki, ʻa kimoutolu ʻa e fānau ʻa e tangata. He ʻoku tatau ʻi ho ʻao ʻa e taʻu ʻe afe, ʻa e ʻaneafi hono hili ange ia, pea mo e leʻo ʻi he pō. ʻOku ke ʻave kinautolu ʻo hangē ko e ʻave ʻa e vaitafe, ʻoku nau hangē ko e mohe ʻi he pongipongi, ʻoku nau tatau mo e mohuku ʻoku tuʻusi, ʻoku tupu hake. Pea ʻi he pongipongi ʻoku lau maʻuiʻui ia, pea tupu hake. ʻI he efiafi ʻoku tuʻusi hifo ia, pea mae. He ʻoku ʻosi atu homau ngaahi ʻaho kotoa pē ʻi ho houhau, ʻo mau fakaʻosi homau ngaahi taʻu hangē ko e talanoa ʻoku lau. Ko e ngaahi ʻaho homau taʻu ko e 70, pea kapau ʻe hoko ia ʻi hono mālohi ki he 80, ko hono mālohi ko e ngāue mo e mamahi. He ʻoku tuʻusi vave ia pea ʻoku puna atu. Ke pehē ʻa e akonaki ʻa kimautolu, ke mau lau homau ngaahi ʻaho, koeʻuhi ke mau fakatokangaʻi homau loto ki he poto. ʻE Sihova, ke ke fakaʻilo kiate au hoku ngataʻanga, mo hono fuofua hoku ngaahi ʻaho, pea ko e hā ia, koeʻuhi ke u ʻiloʻi ki hono lahi ʻo ʻeku vaivai. Vakai, kuo ke ngaohi hoku ngaahi ʻaho ke tatau mo e ʻaofinima pē taha. Pea ko ʻeku moʻui ʻoku hangē ko e meʻa noa pē ʻi ho ʻao. Ko e moʻoni ko e tangata kotoa pē ʻi heʻene tuʻumaʻu, ko e mātuʻaki vaʻinga ia. Ko e moʻoni ʻoku ʻalu ʻa e tangata kotoa pē ʻi he ʻataloi. Ko e moʻoni ʻoku nau mamahi taʻeʻaonga. ʻOku ne tānaki ʻa e koloa, pea ʻoku ʻikai te ne ʻilo ko hai te ne maʻu ia. Pea ko eni, ʻe Sihova, ko e hā ʻoku ou tatali ai? ʻOku ʻiate koe pē ʻeku ʻamanaki lelei. Fakafetaʻi ki he ʻOtua ko e Tamai ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e Tamai ʻo e ngaahi ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua, ko e fiemālie kotoa pē. ʻA ia naʻa ne fakafiemālieʻi ʻaki ʻa kimautolu ki heʻemau mamahi kotoa pē, koeʻuhi ke mau faʻa fai ai ke fakafiemālieʻi ʻa kinautolu ʻoku mamahia, ʻaki e fakafiemālie ko ia ʻoku fakafiemālieʻi ʻaki ʻa kimautolu ʻe he ʻOtua. He ʻoku ʻikai fakafakamālō kiate koe ʻa e faʻitoka, ʻoku ʻikai fakaongoongoleleiʻi koe ʻe he mate. Ko kimautolu ʻoku ʻalu hifo ki he luo ʻoku ʻikai te nau faʻa ʻamanaki ki he moʻoni. Ko e kakai moʻui ko ia ʻoku fakamālō kiate koe, ʻo hangē ko ia kuo fai he ʻaho ni, ʻe fakahā hoʻo moʻoni ʻe he tamai ki he fānau. ʻOku ngata ʻi ai ʻa e fakamamahiʻi ʻa e kau angahala, pea mālōlō fakataha ai ʻa e kau pōpula. ʻOku ʻikai ke nau ongoʻi ai ʻa e leʻo ʻo e fakamālohi. ʻOku ʻi ai ʻa e iiki mo e lalahi, pea tauʻatāina ai ʻa e tamaioʻeiki mei heʻene ʻeiki. He ʻoku ʻilo ʻe he kakai moʻui te nau mate, ka ʻoku ʻikai siʻi ʻilo ha meʻa ʻe he mate. Pea ʻoku ʻikai te nau kei maʻu ha totongi, he kuo ngalo ʻa honau fakamanatu. Pea ko ʻenau ʻofa, mo ʻenau fehiʻa, mo ʻenau meheka kuo ʻosi. Pea ʻoku ʻikai te nau kei maʻu honau tufakanga ʻi he meʻa ʻoku fai ʻi he lalo laʻā ʻo taʻengata. Ko ia kotoa pē ʻoku ʻilo ʻe ho nima ke fai, fai ia ʻaki ho mālohi kotoa pē. He ʻoku ʻikai ha ngāue, pe ha filioʻi, pe ha ʻilo, pe ha poto ʻi he faʻitoka ʻa ia ʻoku ke ʻalu ki ai. Ka ʻoku mate ʻa e tangata ʻo fakaʻau ke ʻosi. ʻIo, ʻoku fononga ʻa e tangata, pea ko faʻa ia. ʻOku pehē ʻoku tokoto hifo ʻa e tangata, pea ʻikai toe tuʻu. ʻE mohe, kae ʻoua ke mole ʻa e langi. Kapau ʻe mate ʻa e tangata, ʻe toe moʻui ia? Ko e ngaahi ʻaho kotoa pē kuo kotofa kiate au, te u tatali ai, kae ʻoua ke hoko hoku liliu. Te ke ui au pea te u tali koe. He ʻoku ou ʻilo ʻoku moʻui ʻa hoku Huhuʻi, pea ʻe tuʻu ia ʻi māmani ʻi he ʻaho fakamoʻui. Pea ka ʻosi hoku kili pea maumau hoku sino, ka te u mamata ʻi hoku kakano ki he ʻOtua. ʻA ia te u mamata ki ai maʻaku, pea vakai ki ai hoku mata, pea ʻikai ha taha kehe, neongo ʻa e ʻauha ʻa hoku ngaahi pupuʻi sino ʻiate au. Ka ʻoku ʻikai ko hoku loto ke mou taʻeʻilo, ʻe kāinga, koeʻuhi ko kinautolu ʻoku mohe, ke ʻoua naʻa mou mamahiʻia, ʻo hangē ko e niʻihi kehe ʻoku ʻikai hanau ʻamanaki lelei. He kapau ʻoku tau tui naʻe pekia ʻa Sīsū pea toe tuʻu hake, pea ʻoku pehē, ko kinautolu foki ʻoku mohe ʻia Sīsū, ʻe ʻomi ʻa kinautolu fakataha mo ia ʻe he ʻOtua. He ʻoku mau tala eni kiate kimoutolu ʻi he folofola ʻa e ʻEiki, ko kinautolu ʻoku moʻui pea toe ki he hoko mai ʻa e ʻEiki, ʻe ʻikai te nau muʻomuʻa ʻiate kinautolu ʻoku mohe. Koeʻuhi ʻe ʻalu hifo ʻa e ʻEiki mei langi, mavahu, mo e leʻo ʻo e ʻāngelo lahi, mo e meʻalea ʻa e ʻOtua, pea ko e pekia ʻia Kalaisi ʻe tomuʻa tuʻu. Pea ko kitautolu ʻoku moʻui mo toe, ʻe toʻo fakataha hake mo kinautolu ʻi he ngaahi ʻao, ʻe fakafetaulaki ki he ʻEiki ʻi he ʻatā, pea pehē te tau ʻi he ʻEiki ʻo taʻengata. Ka ʻe pehē nai ʻe ha tokotaha, ʻe fēfē hono fokotuʻu ʻo e mate? Pea ʻi he sino fē nai te nau haʻu ai? Ko e vale ko ē, ko ia ʻoku ke tuʻutuʻuni ʻoku ʻikai fakaakei. ʻO kapau ʻoku ʻikai ke mate, pea ko e meʻa ko ia ʻoku ke tuʻutuʻuni, ʻoku ʻikai te ke tuʻutuʻuni ʻa e sino ko ia ʻe tupu, ka ko e foʻi tenga pē, ko e uite nai, pe ko ha foʻi tengaʻi ʻakau kehe. Ka ʻoku foaki ki ai ʻe he ʻOtua hono sino, ko ʻene faʻiteliha pē ia, pea ki he tenga takitaha ʻa e sino ʻoʻona. Pea ʻoku ʻi ai foki ʻa e ngaahi sino fakalangi, pea mo e ngaahi sino fakamāmani. Ka ʻoku taha pē ʻa e nāunau ʻo e fakalangi, pea ko e fakamāmani ʻoku taha kehe ia. Pea ʻoku ʻi ai ʻa e nāunau ʻe taha ʻo e laʻā, mo e nāunau ʻe taha ʻo e māhina, mo e nāunau ʻe taha ʻo e ngaahi fetuʻu. He ʻoku faikehekehe ʻi he nāunau ʻa e fetuʻu ʻe taha ki he fetuʻu ʻe taha. Pea ʻoku pehē pē ʻa e toetuʻu ʻa e mate. ʻOku tuʻutuʻu ia ʻi he ʻauʻauha, ʻoku fokotuʻu hake ia ʻi he taʻefakaʻauʻauha. ʻOku tuʻutuʻu ia ʻi he fakalielia, ʻoku fokotuʻu ia ʻi he nāunau. ʻOku tuʻutuʻu ia ʻi he vaivai, ʻoku fokotuʻu ia ʻi he mālohi. ʻOku tuʻutuʻu ia ʻi he sino fakakakano, ʻoku fokotuʻu ia ʻi he sino fakalaumālie. ʻOku ʻi ai ʻa e sino fakakakano, pea ʻoku ʻi ai pea mo e fakalaumālie. Ko e ʻuluaki tangata ʻoku mei he kelekele, pea ko e kelekele ia. Ko hono ua ʻo e tangata ko e ʻEiki pea mei he langi. ʻOku ʻi ai ʻa e ʻEiki ʻo fai tāpuekina kitautolu ʻaki ʻa e folofola ko eni. Kole atu ke fakaʻosi, ke tau fakaʻosi ki he malaʻe. Mālō. Lonely but he's homely. once been free. So when the invasion came, and Lily bore his name, he hardly could believe the words he read. There Naʻe fanauʻi au ʻi Kelotulunga ʻe he ongo mātuʻa ko Luasi Vunga ʻo Haʻano Haʻapai, pea mo Vailahi Vunga ʻo Koulo. Naʻe fanauʻi au ʻi Kelotulunga ʻi he ʻaho 6 ʻo Mē, 1971, ʻi Pangai Haʻapai. Ko Uikelotu, ko e fika tolu ia ʻi he fānau ʻe toko hiva. ʻA ia ko e lahi taha ko Vailangilala Vunga, fika ua ko ʻOfa Vunga, fika tolu ko Uikelotu Vunga, fika fā ko Siutiti Halaleva, fika nima ko Sāteki Vunga, kuo ne ʻosi pekia ia, fika ono ko Lupevi, fika fitu ko Penisimani Vunga, fika valu ko Vea Maluhola Vunga, pea mo e siʻisiʻi taha ko Lesieli Vunga. Naʻe ako ʻa Uikelotu Vunga ʻi he ako teu ʻo Angahaʻeua ʻi he taʻu 1977 ki he 1982. Naʻa ne hū mai ki he Kolisi Piula, ʻo ne fai ai hono foomu taha ki he tolu, ʻi he 1983 ki he 1985. Naʻa ne folau atu foki ki ʻEua, ʻo ne foomu fā ai ki he ono ʻi he ʻEua High School, ʻi he taʻu 1986 ki he 1989. Naʻa ne toe folau mai mei ʻEua ki Tonga ni, ʻo ne fakakaungātāmaki ʻi he foomu fitu ʻa Tupou High School, ʻi he 1990, ʻa ia ko e fuofua taʻu ia naʻe fokotuʻu ai e foomu fitu ʻa Tupou High School. Hili ʻene foomu fitu, naʻa ne folau atu ki he ʻUnivēsiti ʻa e Siasi ʻi Papua New Guinea, ʻo fai hono dipiloma ʻi he education, ʻi he 1971 ki he 1992. Naʻe foki mai ʻa Uikelotu, ʻo ne fakakaungātāmaki e Kolisi Piula, ko e faiako ʻi he 1993. Lolotonga ʻene fakahoko fatongia ʻi he kolisi ni, naʻa ne maʻu hoa ai kia Selomoana Maka ʻo Maʻufanga, ʻi he ʻaho 26 ʻo Sepitema, 1993. ʻOku ʻi ai e kiʻi fānau ʻe toko fā ʻa Uikelotu pea mo Selomoana Vunga. ʻA ia ko e lahi taha ko Sosaia Brian Vunga, fika ua ko Meliana Vunga, fika tolu ko Penieli Uikelotu Vunga, mo e siʻisiʻi taha ko Siutiti Joanna Vunga. Ko e fakamatala ngāue ʻa Uikelotu ʻe toki fakahoko atu ʻe he ongo fakafofonga mei he ʻŌfisi Palēmia mo e Misiona Tonga. Ko e pekia ena ʻa Uikelotu ʻi hono taʻu 49. Uikelotu. Kuo ke tau e tau lelei. Pea kuo ke lava e fakapuepue. Folau ʻa Uikelotu. Te mau feinga ʻo mau lelei taha ke tau fetaulaki ki ʻapi kuo palōmesi ʻe he ʻEiki te ne ʻalu ʻo teuteu. Pea ka hili ia te ne toe foki mai ʻo maʻu kitautolu ki ai. Folau ā. Kole ke u fakamalumalu atu pē he tama kātoa lotu ʻi he fonua, kae ʻatā mo e fili motuʻa tuʻa ni ke fakakakato atu ʻa e ngaahi pōpoaki fiekaungāmamahi pē mei he konga ʻo e fāmili ʻo e uitou, ʻo ʻikai ke tau kau fakataha ʻi he ʻaho ni. Fili motuʻa fakahohaʻa, ko e tama au ʻa e taʻokete lahi taha ʻo e uitou. Ka kau mai mo e foʻi ʻoneʻone ke kaungā tatau fakaʻosi ki he tamaioʻeiki. ʻOku ʻoatu ʻa e pōpoaki ʻofa atu kiate koe, Uikelotu Vunga, mau fakaʻamu ange pē naʻe ʻatā ʻa e fefolauʻaki, he neongo ʻemau masiva, ka naʻa mau mei feinga atu. He ʻikai ke ngalo hoʻo ʻofa fakafufū ʻiate kimautolu, pea ke haʻu pē ki Nuʻusila ni, ʻo ke lata pē ʻi homau kiʻi ʻapi masiva. Pea ʻikai ngalo hoʻo ʻofa ʻi he taimi kotoa pē ʻoku mau ʻalu atu ai ki Tonga, tangata moʻui fiefia. Fakamālō atu ʻi he meʻa kotoa pē, ʻofa atu kiate koe Aunty Selomoana, Sosaia, pea mo e toenga ʻo e fānau. Ko e ʻofa lahi atu ia, Tasimenia Maka ʻEvalesi, mo e toenga ʻo e fāmili. Ki he uitou, pea mo e fānau paea, fakafetaʻi pē he moʻui ʻoku tau kei koloaʻia ai, neongo kuo ui atu siʻi tokoua ʻofani. ʻOku mau kole fakamolemole atu ʻI he ʻikai ke mau lava atu, ka ʻoku fakafolau atu pē ʻemau ʻofa ki he fofonga ʻofa ʻo ʻUike Lotu-Vunga, mo e fakaʻamu te tau toe feʻiloaki ʻi he ʻapi nāunauʻia kuo ne ʻalu ke teuʻi maʻatautolu. ʻOfa lahi atu, ʻAlipate Siʻi, Telesia mo e fāmili mei Taihaʻu, Vavaʻu. Fakaʻosi, ʻEiki, neongo pē ko e hā, pule ʻaʻau ʻoku fuʻu eʻa, te u ʻahiʻahi ke talia, ke fai ho finangalo ia. Ki he mata ʻo ʻeku faʻē, Selomoana Vunga, Sosaia, Selomoana Siʻi, pea mo e toenga fāmili. ʻOku ongo moʻoni ʻa e hoko mai ʻa e faingataʻa ni, ʻoku kei tāpuni ʻa e fefolauʻaki ke lava ʻo fai ha feinga. Tau fakafetaʻi pē, he ko ʻene ngaahi palani, ko e māʻolunga taha pē ia. Folau ā, ʻUike Lotu-Vunga, tuku pē ke mau siʻi tangi atu mei he vahanoa. Muʻomuʻa atu, kae tuku pē ke mau molomolomuivaʻe atu. Toka ā ʻi he nonga mo e fiemālie ʻa e ʻEiki. ʻOfa lahi atu, Louena Moala, Tionisio, pea mo Randy mei ʻAokalani, Nuʻusila. Mālō. Tapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau lotolotonga. Pea ʻoku ou kole ke u fakamalumalu atu muʻa e talaʻofaki kakato ʻo e koloa mo e lotu, pea tuku ke u hūfanga atu ai, kae ʻatā mo e finemotuʻa ni ke u toʻo ʻa e fatongia ni, ke fakahoko atu ai ʻa e pōpoaki ʻofa ki he ʻEiki Palēmia pea mo e Puleʻanga, pea mo fakahoko atu ai ʻa e piokalafi ngāue fakapuleʻanga ʻo Siʻi ʻUike Lotu-Vunga. Kia Mele Selomoana Vunga mo e fāmili, ʻapi ko Misipa, Vainī. ʻOku ou fakaʻapaʻapa kae fakahoko atu ʻi he tohi ni ʻa e pōpoaki ʻofa mo e ongoʻi fiekaungāmamahi moʻoni ʻi he puleʻanga ʻo ʻEne ʻAfio, koeʻuhi ko e tau fakafakafa kuo hake tonu ʻi homou loto fale, ʻo mole atu ai siʻi tamaioʻeiki ʻofa mo tōnunga ʻi he fāmili, siasi, pea mo e puleʻanga, ʻa ia ko Siʻi ʻUike Lotu-Vunga. ʻOku ʻi ai ʻa e manatu ʻofa ʻi he kamata fakahoko fatongia ʻa Siʻi ʻUike Lotu-Vunga ʻi he puleʻanga ʻo Tonga ʻi Sānuali ʻo e 2010. Naʻa ne fakahoko fatongia ai maʻa e Vaʻa Feliliuaki ʻo e ʻEa ʻi he Potungāue Fakamatala ʻEa, Maʻuʻanga Ivi, Maʻuʻanga Fakamatala, Tokangaekina e Ngaahi Fakatamaki, ʻĀtakai, Feliliuaki ʻo e ʻEa, mo e Ngaahi Fetuʻutaki, ʻa ia ʻoku ʻiloa ko e Potungāue MEIDECC. ʻI he kamata pē ʻo ʻene toʻo fohe fatongia, naʻe fisi ki tuʻa mai ʻa ʻene ʻofa fonua, pea mo ʻene mateakiʻi hono fatongia, pea kanoni ʻaki ʻa ʻene talangofua, he naʻa ne taliangi mo loto vēkeveke ke fakahoko fatongia ʻi he Potungāue MEIDECC ʻa e Puleʻanga Tonga ʻo tatau ai pē. ʻI heʻene pehē, naʻa ne hoko ko e tokotaha falalaʻanga, pea ne lavengamonū ai ʻi he hiki lakanga ʻa e Potungāue ʻo anga pehē ni. ʻI Sānuali ʻo e 2010, naʻe fili ai ʻa ʻUike Lotu-Vunga ke ne pule ki he taha ʻo e ngaahi poloseki ʻa e puleʻanga, ʻa ia naʻe tataki mai ʻe he Potungāue Fonua, ʻĀtakai, Feliliuaki ʻa e ʻEa, mo e Ngaahi Koloa Fakaenatula. Ko e poloseki ni naʻe hingoa ko e poloseki ʻo Soul Layer. Naʻe fakatefito ki hono ngāueʻi ke aʻusia e ngaahi taumuʻa fatongia ʻo Tonga ki he Konivēsio ʻo e Aleapau Fakaemāmani Lahi, ko e Konivēsio Viena, mo e tuʻutuʻuni ngāue Montreal, ʻa ia ne fakamoʻoni ki ai ʻa Tonga he taʻu 1998. Ko e poloseki ni naʻe fakapaʻanga ia ʻe he kautaha fakamāmani lahi ʻo e ʻĀtakai, pea tataki ʻe Sekelitali ko Souni ʻi Nairopi, Kenia. Pea ngāue fakataha ki ai mo e ngaahi fonua naʻa nau fakamoʻoni ki he aleapau fakaemāmani lahi ʻo e ʻōsoni leia, kau ai ʻa Tonga ni. Naʻe ola lelei mo fakafiemālie ʻaupito ʻa e kato ngāue ʻa Siʻi Uike Lotu Kunga, ʻo fakatatau ki he lipooti mei he Sekelitali ʻo e ʻōsoni, pea pehē ki he kautaha fakaemāmani lahi ʻo e ʻĀtakai. Naʻa ne malava ke ne tataki lelei, pea fengāueʻaki vāofi mo e ngaahi potungāue ʻa e puleʻanga, kae tautautefito ki he Potungāue Kasitomu, kau mataotao ʻi muli mo Tonga ni foki ki he ʻōsoni leia, ʻo malava ai ke kau ʻa Tonga ʻi he taha ʻo e ngaahi fonua tuʻukimuʻa he fakahoko lelei e ngaahi ngāue fekauʻaki mo e ʻōsoni leia. Naʻa ne ngāue fakataha mo e Potungāue Lao mo e ngaahi kupu fekauʻaki ki he kaveinga ʻo e ʻōsoni leia, hono ngāueʻi e lao ki he ʻōsoni leia, pea malava ke tali ai ʻa e lao ʻa Tonga ki he ʻōsoni leia he 2010. Naʻa ne toe taki pē foki ʻi hono monomono ʻo e lao ni ʻi he 2014. ʻI he 2015, naʻe fokotuʻu ai ʻe Tonga ha maka maile fakaemāmani lahi ʻo fakatatau ki he lekooti ʻa e Sekelitali ʻŌsoni mo e kautaha fakamāmani lahi ʻo e ʻĀtakai. Naʻe hoko ai ʻa Tonga ni ko e taha ʻo e ngaahi fonua ʻe fitu ʻi māmani ne foaki kiate kinautolu ʻa e pale tuʻukimuʻa ko e Asia Environmental Enforcement Award, ke fakahoko lelei e fatongia ko hono taʻofi e hū ki he ngaahi fonua ʻa e ngaahi kasa ʻoku nau maumauʻi e ʻōsoni leia. Ko e maka maile ni, ʻe makatuʻunga ia he tataki ne fakahoko ʻe Siʻi Uike Lotu Kunga. ʻI he ʻaho 18 ʻo Mē ʻo e 2016, naʻe tali lelei ai ʻe he fakataha ʻa e Komisoni maʻa e Kau Ngāue Fakapuleʻanga ke fokotuʻu ia ke ne ngāue tuʻumaʻu he lakanga ko e Tokoni Sekelitali Pule ʻi he Vaʻa Feliliuaki ʻo e ʻEa. ʻI ʻAokosi ʻo e 2018, naʻa ne fakafofongaʻi atu ai ʻa Tonga ki he fakataha ʻa e kau ʻōfisa ʻōsoni mei he ngaahi fonua ʻo e Pasifiki ʻi he ako naʻe fakatefito ki hono akoʻi ʻo e kau ʻōfisa ni fekauʻaki mo e ngaahi ʻo e ʻaisi mo e ʻea fakamokomoko, ke toe lelei ange e maʻuʻanga ivi mo toe fakasiʻisiʻi e ngaahi uesia ki he feliliuaki ʻo e ʻea. ʻI Fēpueli 2019, naʻa ne folau atu ai ki Pālesi, Falanisē, ʻo fakafofongaʻi ʻa Tonga ki he fakataha hono ua fakaemāmani lahi mo fakafeituʻu, ʻa ia ne fakahoko fakataha mo e polokalama ki hono akoʻi ʻo e kau ʻōfisa ʻōsoni mei he ngaahi fonua, ʻo felāveʻi mo e ngaahi ʻaisi mo e ʻea fakamokomoko, ke toe lelei ange e maʻuʻanga ivi mo toe fakasiʻisiʻi e uesia ki he feliliuaki ʻo e ʻea. ʻI ʻAokosi ʻo e 2019, naʻa ne fakafofongaʻi ai ʻa Tonga ki he fakataha ʻa e kau ʻōfisa ʻōsoni mei he ngaahi fonua Pasifiki, felāveʻi mo e ngaahi fiemaʻu mo e ngaahi ngāue ʻoku totonu ke fakahoko ʻe he ngaahi fonua, ʻo fakatatau ki he tuʻutuʻuni ngāue ʻa e Montreal, ke fakasiʻisiʻi pea taʻofi hono ngāueʻaki ʻe he ngaahi fonua ʻa e ngaahi koloa ʻoku ne uesia ʻa e ʻōsoni leia. Naʻe fakahoko fakataha ai pē mo e polokalama ako ki he kau ʻōfisa fakafonua ki he ʻōsoni, ʻo ne kau atu ki he ʻuluaki fakataha, pea ne kau atu foki ki he ako ni mo e kau ʻōfisa mei he ngaahi potungāue ʻa e kasitomu mei he ngaahi fonua ʻo e Pasifiki. Ko e ako eni ki he ngaahi founga ki hono fakamālohiʻi mo fakapapauʻi ke fakasiʻisiʻi pea fakangata hono ngāueʻaki mo hono fefakatauʻaki ʻo e ngaahi koloa ʻoku ne uesia ʻa e ʻōsoni leia. ʻI he ʻaho 6 ʻo ʻAokosi 2020, naʻe maʻu ai ʻe he ʻŌfisi ʻo e Palēmia ʻa e tala fakamamahi ni. Kuo siʻi tō tau siʻi uike lotu hunga. Ko e tā ʻoku mātuʻaki ongo, he ko e teu tangata ʻa e Potungāue MEIDECC, kae ʻumaʻā e Puleʻanga ʻo Tonga. Ka neongo ia, ʻoku ʻikai ha hanu pe ha lāunga, he ʻoku kei fakaleveleva pea ʻaonga pē ʻa ʻene pule. Ko Sihova pē naʻa ne foaki, ka ko Sihova ai pē kuo ne toe toʻo atu. Kae mālōʻia ai pē ʻa e huafa ʻo Sihova. Ko ʻene pekia eni, lolotonga ʻoku ne kei fakahoko fatongia ʻi he lakanga ko e Tokoni Sekelitali Pule ʻi he tafaʻaki feliliuaki ʻo e ʻea mo e Potungāue MEIDECC ʻa e Puleʻanga Tonga. ʻOku moʻoni ʻa e lea, ʻoku mapaki ʻa e fā, kae kei ʻalaha hono tuʻunga. ʻOku pehē ʻa e manatu melie ki he tōʻonga, pea mo e tuʻunga, falalaʻanga, mo e taukei ngāue naʻe maʻu ʻe siʻi uike lotu hunga, lolotonga ʻene fakahoko fatongia maʻa e fonua pea mo e puleʻanga. Naʻe feʻunga leva e ngaahi taʻu naʻa ne siʻi toʻo fatongia tōnunga, Mateaki Liʻoa mo ʻOsikia Velenga ai maʻa e Potungāue MEIDECC mo e Puleʻanga ʻo Tonga, pea mo e taʻu ʻe 10 mo e māhina ʻe 9. ʻI he ʻaho ni, kuo toka siʻi uike lotu hunga ʻi he nonga pea mo e fiemālie ʻa e ʻEiki. Pea ʻi he malumalu ʻo e fuka ʻo Tonga, ko e tumutumu mo e aofangatuku ia ʻo e fakaʻataʻata mo e manatu ʻofa ʻa e Puleʻanga ʻo ʻEne ʻAfio, koeʻuhi ko e siʻi tō fatongia lelei mo poto naʻe fakahoko ʻe siʻi uike lotu hunga, lolotonga ʻene kei hoko ko e sevāniti sivile ʻi he ngāueʻanga mo e Puleʻanga Tonga. Kuo ne tau ʻa e tau lelei, ka kuo ne lavaʻi ʻa e fakapuepue. Ka kuo ne huʻi mahafu ʻo tuku ʻa e tau, ka ne hiki ʻo fakafeʻao ki he taʻu. ʻIo, ko e kau ikuna ia, hili ʻa e ngāue, mālōlō, ʻosi faitokana toe moʻui, hili kolosi ē, maʻu e tala. Lolotonga e taimi faingataʻa ni, fakafetaʻi ʻoku tau maʻu ʻa Sīsū ko e fuʻu mafi ʻi hono ivi fakalangi ke fakalelu e mamahi. ʻIo, ʻoku kei sātai pē ʻa Sātai, teʻeki ke liua ia. Fakatauange ke ʻōʻōfaki kimoutolu ʻe he nonga mo e fiemālie ʻa e ʻOtua Māfimafi. He ko ia pē hotau hūfanga mo e tokoni mātuʻaki ofi he mamahi. Pea ke nofoʻia maʻu ai pē he kelesi mo e tāpuaki ʻa e ʻOtua ʻa e fāmili ʻo siʻi uike lotu hunga ʻo Laulikuoki. ʻI he loto fakaʻapaʻapa moʻoni, Honourable Reverend Doctor Pōhiva Tuʻiʻonetoa, ko e Palēmia ʻo Tonga. Kole pē muʻa ke u fakamalumalu atu ʻi he tala fakatapu kakato, kamata ʻaki e polokalama fakamāvae ʻo e ʻaho ni. Kae fakafofongaʻi atu e Potungāue Ako ʻa e Siasi ʻAhofitu, pehē ki he ui ʻōfisi ʻo e Siasi, ke fakahoko atu pē ʻa e hisitōlia ngāue ʻa e tamaioʻeiki ko eni ko Uikelotu, ʻi he hanga ʻo fakatahatahaʻi kitautolu he maʻuʻanga kelesi mavahe ʻo e ʻaho ko eni. Hili ange pē ʻa e ako ʻa Uikelotu ʻi he ʻapiako pe ko e ʻUnivēsiti ʻa e Siasi ʻi Papua New Guinea, ʻiloa ko e Pacific Adventist University, ʻi he taʻu 1992 naʻe ui ʻe he Siasi, taʻu 1993, ke ne hoko ai ko e faiako ʻi he Kolisi Piula. Mei he taʻu 1994 ki he taʻu 1999, naʻa ne hiki atu ʻo fakahoko fatongia ʻi he high school ʻa e Siasi ko Mizpah Adventist High School ʻi Vavaʻu. Pea ne hoko ai pē ko e puleako ʻi he taʻu 1998 mo e taʻu 1999. Naʻe poaki study leave ʻa Uike Lotu ke hoko atu ʻene ako ki hono mataʻitohi, ko e Bachelor ʻi he Education ʻi he ʻUnivēsiti ʻa e Siasi ʻi Papua New Guinea. ʻO ne lavaʻi ʻa e ako ko eni, pea ne foki mai ʻo ui he Siasi mei he 2003 ki he 2005, ke ne hoko ai ko e tokoni puleako ʻi he Kolisi Piula. Pea ʻi he 2006, naʻe toe ui he Siasi ʻa Uike Lotu ke ne hoko ko e puleako ʻo e high school ʻa e Siasi ko Mizpah Adventist High School ʻi Vavaʻu. Feʻunga kātoa mo e taʻu ʻe 14, mālō ʻa e fakahoko fatongia ʻa e tamaioʻeiki ko eni, faitōnunga ʻi he ngaahi akoʻanga ʻa e Siasi. ʻI he houa ni ʻoku ou fakafofongaʻi atu ʻa e tangataʻeiki palesiteni, maʻa e toenga e kaungā ngāue ʻa e Siasi, taʻu lōloa ʻe fai ai e feohi mo e tamaioʻeiki ko eni, mo ʻene fakaʻaongaʻi ʻa hono talēniti ko e faiako, tautefito ki he ngaahi lēsoni saienisi, tokoni lahi ʻi he hakeakiʻi hako tupu e fonua ʻi he ongo akoʻanga ʻa e Siasi. ʻE Uike Lotu, muʻomuʻa atu pē, tau mālōlō pē, ka ʻoku tau tui ʻoku ʻi ai ʻa e ʻamanaki fakamonūʻia ʻi he tuʻa faʻitoka ʻe taha. ʻOfa atu ia mei he tangataʻeiki palesiteni, kae ʻumaʻā kau ngāue Misiona Tonga Siasi ʻAhofitu. Tuʻa ʻofa. Ka naʻe hū mai ʻa Ka ʻoku ou kole ke u fakatulou heni loto tatau. Pea mo e mānava ʻo e tai loa, ʻoku ʻafio pē mei he kilukilua, ka ko ʻImanuela ʻi hono kakai, ʻi he pangai ʻo e mamahi, ʻi he houa ko eni. Tapu ki he kelekele iiki ʻo Hahaleva. Tapu ki he kau moʻoni, kau mā Luisi, fānau mo e fanga makapuna ʻa houʻeiki ʻoku meʻa heni ʻi he pongipongi ni. Tapu kia Pikipea Vela, Tamisia, kau mā e fale ʻa Matāpule. Tapu ki he ʻEiki Minisitā ʻo e MEIDECC, meʻa heni pongipongi ni. Kau mā foki ʻa e CEO, ʻo pehē ki he talēkita, kau mā e kau ngāue ʻa e Potungāue ʻa e MEIDECC. Tapu ki he Talai Palesiteni ʻa e Siasi, Faifekau Isaia Vea, kau mā e Haʻa Fakaʻolunga Tonga. Tulou atu ki he ope ʻi taumuʻa, kai tumuʻaki ʻo e fāmili, kau mā ʻa e utu poto ʻo e fāmili ko eni, ko e ʻulumotuʻa. Tapu ki he uitou, kau mā e kiʻi fānau. Pehē ki he tamai, ʻa Uike Lotu, mo e kotoa ʻo e fāmili, ʻoku hū tonu ai ʻa e faingataʻa ʻi he houa ko eni. ʻE tulou heni ki he pekia, ʻoku tuʻunga ai ʻetau kau fakataha ʻi he houa ko eni, Uike Lotu Vunga. Ka u kole pē muʻa ke u hili fatongia pē ʻi he tala kakato e fonua pea mo e lotu. Pea ʻatā mo kita e faingamālie ko eni ke fakakakato ʻa e fatongia e pongipongi ni. Pea telia ha lea ʻe kavevalea ʻo kavekaveʻi ki tuʻa tatau, ʻoku ou kole ke u hūfanga ʻi he talamalu e fonua pea mo e lotu. ʻOku ou kole fakamolemole ʻi he houa ko eni, naʻa ngali kuo fotu ke tekeʻutua ha kia ma taʻeʻalu muʻa ʻa e motuʻa tuʻa ni, koeʻuhi ʻoku meʻa heni ʻa e Talai Palesiteni ʻo e Siasi. Kae tuku pē muʻa ke fakaaʻu ʻa e kaveinga pea mo e ʻānaua ʻa e pekia, koeʻuhi ko e sipi, ko e kaungāngāue, ko e kaungāako. ʻO hangē ko ia ʻoku tau fanongo ki ai ʻi he houa ko eni. Ko hono veesi manako ē, ʻoku hā atu pē mei muʻa ko e Saame vahe 121. Saame vahe 121. Pea toʻo mei ai e kaveinga ke fakaofiofi atu ki he tuʻunga pea mo e ʻuhinga naʻe fili ai ʻe he tangata ni ʻa e Saame ko eni, ko ʻene Saame manako, pe ko hono veesi manako. Kaveinga ʻoku pehē, ko e pilikimi moʻoni ʻetau fonua. Ko e pilikimi moʻoni ʻetau fonua. Uike Lotu, ko ʻene mālōlō eni ka ko e ʻeletā taki ʻa e Siasi ko ia ʻo Maʻufanga ʻi Hala Tuʻu Tonga. Fononga mai eni ngaahi taʻu, ʻene hoko pē ko e ʻeletā taki ʻo e Siasi, pea mo e ngaahi fatongia kehe. Naʻa ne kau foki ki he poate ako ko ia ʻa Hiliati, ʻa e tokotaha ni ʻo ne sea mai he ngaahi taʻu ʻi he poate ako, ʻe aʻu mai ʻi he ʻaho ni ʻoku ne kei fai fatongia pē. ʻI he lolotonga ni, ne mālōlō ka ʻoku ne kau ko e taha ʻo e mēmipa ʻo e kōmiti lahi ko ia ʻa e misiona, ko e Mission Executive Committee, ko e tuʻunga ia falalaʻanga ʻoku ʻi ai e motuʻa ni ʻi he ngāue. Kau foki mai muʻa ki he fakakaukau ko eni, he koeʻuhi ʻoku māʻulalo e ʻaho, ke fai ha lave nounou pē ʻo felāveʻi pē mo e fakakaukau ko eni, ʻi he tohi Saame vahe 121, ko e Saame manako eni ʻo e tangata ni, pea te u lau pē e ngaahi veesi ko eni ke tau fanongo ki ai. Te u hanga hake hoku mata ki he ngaahi moʻunga, ʻa ia ʻoku haʻu mei ai hoku tokoni. ʻOku haʻu hoku tokoni meia Sihova, ʻa ia naʻa ne ngaohi ʻa e langi pea mo māmani. ʻE ʻikai tuku ʻe ia ke hiki ho vaʻe, ko ia ʻoku ne tauhi koe ʻe ʻikai tulemohe ia. Vakai, ko ia ʻoku ne tauhi ʻa ʻIsileli, ʻe ʻikai te ne tulemohe pe mohe. Ko Sihova ko ho tauhi, ko Sihova ko ho fakamaau ia ʻi ho nima toʻomataʻu. Ko e fakamaau ia ʻi ho nima toʻomataʻu. ʻE ʻikai taaʻi koe ʻe he laʻā ʻi he ʻaho, pe māhina ʻi he pō. ʻE fakahaofi koe ʻe Sihova mei he kovi kotoa pē, te ne fakamoʻui ho laumālie. ʻE tauhi ʻe Sihova hoʻo ʻalu ki tuʻa mo hoʻo liu mai mei he ʻaho ni pea taʻengata. Ko e kaveinga naʻa ku lave ki ai ʻoku pehē hono fakalea, ko e pilikimi moʻoni ʻetau fonua. Pea koeʻuhi ko e Saame ko eni, ko e puipuituʻa e fakakaukau, ko e Saame ko eni, ko e hiva eni ʻoku ui ko e hiva ko ia ʻo e ʻalu hake. ʻI he taimi kotoa pē ʻoku pilikimi mai ai ʻa e kakai ko eni ke nau ō ki he temipale ʻi he kolo tapu ko ia ko Selusalema, ke fai ai ʻenau lotu mo ʻenau hū, ʻo fakatatau ki he fakahinohino ʻa e tangata tohi Saame. Pea koeʻuhi ko e hala fononga ko ia ʻo e fou ko ia ki he kolo tapu pe ko Selusalema, pe ko e temipale ko ia ʻa e ʻOtua, ʻa ia naʻe lave ko ia ʻe Solomone he taʻu ʻe 13. Pea naʻe mahuʻinga he ko e senitā eni ʻo e lotu, pea ko e kakai kotoa pē ʻoku ʻātakai mai he feituʻu ko eni, te nau fiemaʻu ke nau ʻalu ki Selusalema, te nau ʻalu ki he kolo tapu, te nau ʻalu ki he temipale, koeʻuhi ke nau lotu mo hū ai ki he ʻOtua. He ko e meʻa ia naʻe tala ʻe he ʻOtua kia Mōsese, tuku ke langa ʻe he kakai ha fale fehikitaki, ke mahino ʻoku ou ʻafio ʻiate kinautolu. Pea ko e ʻuhinga ia naʻe langa e fale fehikitaki. Pea teuteuʻi mai ʻe Tēvita he ngaahi taʻu ke langa e temipale ko eni, pea talaange ʻe Sihova, ʻikai ke langa ia ʻe koe. Pea naʻe ʻoange e faingamālie ki hono foha kia Solomone ke ne hanga ʻo langa e fale ko eni he taʻu ʻe 13. Naʻe ʻikai ke ala ʻa Solomone ki he palasi. Naʻe ʻikai ke ala ia ki hono ngaahi fale. Naʻa ne ngāue ki he temipale ko eni ke lava lelei, ka ne toki ala leva ki he ngāue ʻo e palasi pe ko hono fale. Ka fakatatau ki he fakakaukau ko eni ʻoku lave ki ai ʻa e pēteliake pe ko e tangata faʻu Saame, ʻoku ne talamai, ko e kau pilikimi ko ē ʻoku nau fononga, nau fononga ko ē ki he kolo tapu pe ko e temipale ko ia ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻikai ko e pilikimi ia ʻoku faingofua. He koeʻuhi ko e hala fononga ʻoku lahi hono ngaahi faingataʻa pea mo hono ngaahi palopalema. ʻUluaki, ʻoku ou tui pē kapau te ke maʻu ha faingamālie ke ke fou he toafa ko eni, he taimi ko ē ʻoku nau haʻu ai he ʻaho, ko e vela ko ia e laʻā ʻoku ʻikai ke pehē ko ha toe fakakatakata ia. Pea ʻikai ke ngata ai he poʻuli he taimi ʻoku tō ai ʻa e momoko. Ko e hala fononga ʻoku ʻi ai hono ngaahi pole, he ʻoku ʻi ai e ngaahi teputepui maka, ko e tokatāmaki ko ia e hala, naʻe pau ke fou ai e kau pilikimi. Pea ko e ʻuhinga e kau pilikimi, ko e kakai ʻoku nau fononga ki he kolo tapu. Nau fononga ki he senitā ko ia ʻo e lotu, ke nau ō ʻo hū ai ki he ʻOtua. Pea ko e ngaahi pole ia mo e faingataʻa ʻi he moʻunga ʻoku talamai kiate kitautolu, ʻi he tafaʻaki, ʻi he tafatafaʻaki ʻo e moʻunga ʻoku ʻi ai e manu fekai. Ko e kātoa e ngaahi faingataʻa mo e ngaahi pole ko ia ʻe fehangahangai ia pea mo e tangata ko ia ʻoku ne pilikimi ki he kolo tapu. Pea ko e ʻuhinga ia e faʻu ʻe he tangata tohi Saame ʻene hiva ko eni. Pea ʻoku hivaʻi ia he taimi ko ē ʻoku nau ʻalu ai ke ō ki Selusalema, ke ō ko ē ki he kolo tapu, pe ki he temipale ʻo e ʻOtua, ke fai ai e lotu. Ko e fakakaukau ʻoku pehē, te u hanga hake hoku mata ki he ngaahi moʻunga. Pea ko e ʻuhinga e fakakaukau ko eni, ke mahino, heʻikai ke lava maʻu e tokoni ia ʻi he maama ko eni ʻoku tau ʻi ai. Kapau ʻoku ʻi ai ha tokoni, sio ki he tangata he ʻaho ni, mo fakakaukau ki ai, ke tau sio ki he lēvolo ko eni ʻoku tau ʻi ai, ʻoku ou tala atu ʻikai. Naʻe faʻu he tangata tohi Saame pea ne talaange, hanga hake ho mata ki he ʻOtua, hanga hake ki he ngaahi moʻunga. Naʻe ʻikai ke pehē ʻoku haʻu e tokoni mei he ngaahi moʻunga. Ka ko e tokotaha ko ia naʻa ne fakatupu ko ia ngaahi moʻunga. ʻOku lea ki ai e veesi hono ua. Talamai he veesi hono ua, ko e ʻOtua naʻa ne fakatupu ʻa māmani. Naʻe ʻikai ʻuhinga ia ʻoku haʻu e tokoni pē mei he moʻunga. Ka ko ia ko ē naʻa ne fakatupu e ngaahi moʻunga, ʻa ia ko e ʻOtua ʻo e ngaahi ʻotua, pea mo e Tuʻi ko ia ʻo māmani, ko ia naʻa ne fakatupu. Pea talamai leva he tangata tohi Saame, ka ʻi ai ha taimi ʻoku ke pilikimi ai, pea ke pilikimi ki he kolo tapu, pea ke sio ki he ngaahi pole mo e faingataʻa ko eni, ko e ʻOtua pē, ko ʻolunga, ʻoku tafe mei ai e tokoni. ʻI he ʻaho ni ʻoku ʻi ai e ngaahi tokoni ʻoku sio ki ai e tangata, ʻoku sio ki ai e Kalisitiane, ʻoku tau sio ki ai e ngaahi fāmili, ki ha tokoni he māmani ko eni, ʻikai. Naʻe ʻikai ko e meʻa ia naʻe sio ki ai e tangata tohi Saame. Ko e tokoni ʻoku haʻu tāfataha pē ia pē mei he ʻOtua. Ko e ʻuluaki fakakaukau ʻoku talanoa ki ai e konga ko eni. Fakapapau ke tau sio ki ha ngaahi tokoni he māmani ko eni, mole pē pea mo ʻosi. ʻE ʻi ai pē taimi ʻe ʻauha ai. ʻE ʻi ai pē taimi ʻe ʻosi ai. Ka ko e tokoni ko ia ʻoku tafe pē mei he moʻunga. Hā e ʻuhinga naʻe faʻa lave ai e tangata tohi Saame ke haʻu pē mei he moʻunga? Hangē naʻe fuʻu maʻu pē ia ʻi he anga tukufakaholo, ko e kaka ko ia ki he moʻunga. Tau fakatātā pē ʻa Mōsese ʻi he tohi ʻa ʻEkisoto vahe 34, he taimi naʻa ne kaka ai ki he moʻunga. Mei he moʻunga ko eni ʻo Sainai, ʻoku ʻi he mita ʻe 2,285 ʻa hono māʻolunga. Pea ko e kaka ki ai meimei houa ʻe 2, miniti ʻe 50, ʻa e kaka ko ē ki ʻolunga, ki he moʻunga ko eni. Pea ke fakaʻuta ange he lēkooti ʻoku ne talamai, naʻe tuʻo nima ʻa e kaka ko ia ʻa Mōsese ki he moʻunga. Pea hangē ko e ʻuhinga ia e lave ʻo e fakakaukau ʻo e tukufakaholo mai e folofola, koeʻuhi ko e fefolofolai ʻa e tangata pea mo e ʻOtua ʻi he moʻunga, he ʻaho ʻe 40 ko eni naʻe ʻi ai ʻa Mōsese. Ke fai leva e fakakaukau, sai, ko e feituʻu ia ʻoku ʻi ai e ʻOtua. Ka koeʻuhi ko e fakakaukau ke mahino, ka ʻi ai ha taimi ʻoku tau faingataʻaʻia he fononga, ko ʻetau hanga hake ki ʻolunga. ʻI he ʻaho ni ʻoku tō e mahaki, pe ko e fōtua ko ia e COVID-19. ʻOku ʻikai ke toe ʻi ai ha tokoni ia ʻe mahuʻinga ʻi heʻetau feinga ki he ʻaho ni, ka ko ʻetau hanga ki ʻolunga. ʻI he lave fakakaukau ko eni hono ua ʻoku ne talamai kiate kitautolu, ko e ʻOtua ko ia ʻo ʻIsileli, ʻoku ʻikai ke tulemohe ia pe mohe. Talamai te ne hanga ʻo maluʻi e tangata ko ia ʻoku pilikimi ki he kolo tapu. He ʻoku ʻikai ke tulemohe ia pe mohe ia taimi. ʻI he ʻaho ni ko e anga ʻetau vakai, ko e anga ʻetau tokanga. Pau tau tokanga ʻetau fānau ʻi he poʻuli, ʻoku ou tui pē he taimi lahi ʻoku ʻikai ke faʻa lava. ʻOku tau tō tautolu ʻo mohe kae maʻinga holo e fānau ē, he ngaahi feituʻu kehe. Pea ke fakaʻuta ange ki he talanoa e fakakaukau ko eni, ka ko e ʻOtua pē ʻo ʻIsileli, ʻoku ʻikai mohe ia, pe tulemohe ha taimi, houa ʻe 24 ʻene tokanga. Ko ia naʻe fili ko ē ʻe he pekia, talamai kiate kitautolu ko e Saame eni ʻo e kau pilikimi ko ē ki he kolo tapu. Ko e hā hono ʻuhinga? He ko e tokotaha ko ē ʻoku ne fai e maluʻi, he ʻikai ha taimi ʻe tulemohe pe mohe ia ai ʻene fononga he māmani ko eni. ʻOku ou tui ko kimautolu ko eni kau faifekau, taimi lahi ʻoku mau mohe, kae hē fanga sipi ia. Ko e fakakaukau ʻoku ʻomai kiate kitautolu, ka ko e ʻOtua ko ia ʻo e māmani ko eni, ʻoku ʻikai pē ke mohe ia ha taimi, ʻoku ne hanga ʻo tokangaʻi kitautolu. Naʻe ʻi ai e taimi ʻe taha naʻe hū mai ʻa ʻAlekisānita ko e lahi fakatatau ki he hisitōlia. Pea naʻe ʻalu ʻo sio ki heʻene kau sōtia, ʻa e sōtia leʻo ko ē naʻe fekau ke tuʻu ʻo leʻo ʻi he pō ko ia. Pea ʻalu ʻo sio ki he sōtia ko eni ʻoku mohe tuʻu pē ʻa e sōtia. Pea naʻe aʻu atu ki ai ʻa ʻAlekisānita naʻa ne ʻeke ange ki he tangata ko ē, mahalo he hingoa. Talaange ʻe he tangata ko eni, ko hoku hingoa ko ʻAlekisānita. Talaange ʻe ʻAlekisānita, ʻoku ou ʻeke atu pe ko hai ho hingoa. Talaange ʻe he tokotaha ko eni, ko hoku hingoa ko ʻAlekisānita. Talaange ʻe ʻAlekisānita, sai, you either change your name or change your character. Ko e hā hono ʻuhinga? He ko e sōtia ko ia ʻa ʻAlekisānita, ʻoku ʻikai ke fiemaʻu ke mohe he taimi ʻoku ngāue. Pea tau hanga ʻo fakatokangaʻi e fakakaukau ʻoku ʻomai kiate kitautolu, ka ko e ʻOtua pē taha ʻoku malu ʻene tokangaʻi, he ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taimi ʻe mohe pe tule ia ai. Tau talanoa leva e fakakaukau e veesi ko ē hono tolu ne talamai, ko e ʻuhinga ʻene fakakaukau, he koeʻuhi ko e hala fononga ʻoku lahi hono ngaahi faingataʻa. ʻOku lahi hono ngaahi palopalema. Pea ʻoku talamai kiate kitautolu he veesi, ko e taimi ko ē ʻoku maluʻi ai kitautolu ʻe he ʻOtua, ʻoku ʻikai ha taimi ʻe hiki ai hotau vaʻe. ʻOku fakatatau ki he lea ko ia ʻo e paaki ko eni ʻoku ne talamai ko e hiki e vaʻe. Ka ʻuhinga ʻene fakakaukau, ʻi he lea fakapilitānia ʻoku ne ngāueʻaki e foʻi lea, ko e hekea. ʻOku ʻuhinga ia ki he hekea. Pea ko e ʻuhinga e fakakaukau ko eni ʻoku ne talamai, ko e taimi ko ē ʻoku hanga ʻe Sihova ʻo tokangaʻi e tangata ʻoku pilikimi ki he kolo tapu. Neongo kapau ʻe hekea he moʻui ko eni, kae lava pē ʻo tuʻu ki ʻolunga. ʻO fakatatau ki he lave, talamai ʻe he tangata poto he tohi ko ia ʻa e Fakatātā, vahe 24 mo e veesi 16, ne talamai kiate kitautolu, ʻoku tō tuʻo fitu e māʻoniʻoni he ʻaho. Pea ko ʻene tō ko ē māʻoniʻoni ʻoku lava pē ʻo toe tuʻu ki ʻolunga. Ko e hā hono ʻuhinga? He ko Sihova pē ʻoku ne hanga ʻo tokangaʻi. Ko e tō ko ē ʻa e angahala, ʻo kapau ʻoku toe tō ʻa e angahala ʻoku lolotonga tō. ʻOku ʻi ai pē ia, pea ʻoku ʻikai ke lava ia ʻo makape hake pē mei he tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai. Ngata pē he māʻoniʻoni, tuʻo fitu ʻene tō, pea ʻoku lava toe tuʻu ki ʻolunga. Talamai kiate kitautolu he tangata tohi Saame, te u hanga ʻo tokangaʻi koe, pea neongo kapau te ke hekea hoʻo fononga ki he kolo tapu, kae lava pē ke toe tuʻu hake. Taimi ni ke fili e tamaioʻeiki ko eni ʻa e Saame, he ʻoku fakaofo ʻa ʻene ngāue ko ia ʻoku fai kiate kitautolu ʻo fakatatau ki he lave ko eni. ʻIkai ke ngata ai, ʻi he lave ko ia veesi ʻoku ne hanga ʻo talamai, ʻoku hanga ʻe Sihova ʻo tauhi pea ne maluʻi kitautolu. ʻI he laʻā, he ʻikai te ne tuku mai ʻe ia ke taaʻi kitautolu he laʻā. ʻI he poʻuli, ʻikai ke ne tuku ʻe ia ki he māhina ke taaʻi kitautolu he māhina. Ka ke hanga ʻo fakaʻuta ange e fakakaukau ko eni. ʻUhinga ia ko e taimi ko ē ʻoku fai ai e pilikimi. Ko e pilikimi foki ʻoku ʻikai ko ha lova, ke hangē ko ʻetau lele. Ko e taimi ʻoku tau lele ai, tau lova ko hai koā ʻe ʻuluaki ʻalu. Ko e pilikimi ko e kaungā fononga. Ko e kaungā fononga. Ka ʻi ai ha taha ʻoku tō ʻi he fononga, ʻoku ala ai ko e tokotaha ko ē ʻoku pilikimi ke ne hanga ʻo taki pē ʻo ne talaange, sio mai ki muʻa he ʻoku toe ne hanga pē ʻo tau ʻalu ai. Ko e pilikimi, ʻoku ʻikai ko e lova ia. ʻOku ʻikai ko e pilikimi ko ʻetau fakavavevave, ʻikai. Ko ʻetau fononga pē, ko e taimi ʻoku tau tō ai hala mo. ʻOku ʻi ai e taimi ʻoku tau fononga atu he hala pea hoko e faingataʻa ʻoku tau tuku e fononga. Ka tau feinga ke tākiekina, ke tau ō fakataha ʻo aʻu ki heʻetau fonua, ki he feituʻu ko ia ʻoku ʻuhinga ki ai e lave e folofola. Pea ʻoku lave heni e fakakaukau, ʻi he poʻuli, neongo e momoko, neongo e mokosia, neongo e faingataʻa, ka ʻikai te ke lavea koe, he ko au ia ʻoku ou hanga ʻo maluʻi, ʻi he ʻaho neongo e vela ko ia ʻa e toafa ko ia ʻo e hahake lotoloto, he ʻikai te ke vela koe, he ʻikai taaʻi koe he laʻā, he ʻoku ʻi ai ho kaveinga, pea ko e kaveinga ko ia ʻoku ke taumuʻa ki ai, ke ke aʻu ki he kolo tapu. ʻUhinga ia e kau pilikimi ʻoku talanoa ki ai e tangata tohi Saame. Ko e kau pilikimi ki he kolo tapu. Naʻe ʻikai ko ha pilikimi ke ō ʻo ngāue mai ha meʻa kehe. Ko e pilikimi ke ō ʻo lotu mo hū ki he ʻOtua. Ko e pilikimi ke ō ʻo fakahā ʻa e tuʻunga ko ia ʻoku ʻi ai e ʻOtua, pea tau sio ki he malu ko ia ʻa e ʻOtua ʻo fakatatau ki he fakakaukau ko eni, he taimi ʻoku tau fili ai. He veesi ko ia hono 8 ʻoku ne hanga ʻo talamai kiate kitautolu, ʻe tauhi koe ʻe Sihova hoʻo ʻalu ki loto mo hoʻo hū ko ē ki tuʻa. ʻOku ʻuhinga eni he taimi ko ē ʻoku nau hū ai, nau haʻu ai ke nau hū ki he loto temipale. Nau haʻu ai ke nau hū ko ē ki Selusalema. Koeʻuhi ko Selusalema ia, he kolo ko eni, ʻoku meimei kilomita pē ʻe 125 ʻa e lahi ko ia e foʻi kolo ko eni. Selusalema, pe ko e kolo ko ia ʻo Tēvita, ko e kolo ʻo e melino. Pea ʻoku talamai kiate kitautolu, ʻoku ʻuhinga e lave fakakaukau ke nau hū ko ē ki loto, mo ʻenau hū ki tuʻa pea mei he temipale. ʻE tauhi koe ʻe Sihova hoʻo ʻalu ki loto, pea toe tauhi koe ʻe Sihova hoʻo ʻalu ki tuʻa. ʻI he ʻaho ni ko ʻetau ō ko ē ki he lotu, mahalo tauhi kitautolu ʻe Sētane ʻetau hū ki loto. Ko ʻetau hū ko ē ki tuʻa, ʻoku toe ʻangeʻange hono tauhi kitautolu ʻe Sētane. Koeʻuhi ʻoku tau ō ki loto mo e moʻui ʻoku ʻikai ke fakatapui, mo e moʻui ʻoku ʻikai ke uho ʻaki ʻa e ʻOtua. Ka ʻi he lave fakakaukau ko eni ʻoku talamai, ʻoku ou hanga ʻo tauhi koe hoʻo haʻu ki loto, pea mo hoʻo hū ki tuʻa. Ko e kakato eni ʻo e lave ko ia e fakakaukau ʻa e tangata tohi Saame. Pea ʻoku hivaʻi eni he taimi kotoa pē ʻoku nau hake ai ke nau ō ki he temipale ko ia, ʻa ia ʻoku langa ko ē ʻi Selusalema he ʻaho ni. He ko e hā hono ʻuhinga ʻenau hake ki ʻolunga? He ko e temipale ko eni ʻoku langa ia ʻi he moʻunga ko ia ʻo Molaia. ʻA ia ko ē naʻe fekau ko ē ʻe he ʻOtua ʻa ʻĒpalahame ke feilaulau ai hono foha. Pea ʻoku langa ia ʻi he temipale ko eni. ʻO aʻu mai ki he ʻaho ni. Pea ko e ʻuhinga ʻenau nau hake ki ʻolunga, ke nau ō ki he kolo ko eni, ʻa ia ʻoku ʻi ai e temipale ko ia ʻa Sihova. Meʻa eni naʻe fili ʻe he tamaioʻeiki ko eni, koeʻuhi ke malu ai ʻene fononga. Tau fehuʻi he ʻaho ni, kiate au ʻi he loto, pe naʻe anga fēfē. ʻIkai ko e tuʻunga eni naʻe fili ai ʻe he tangata. He koeʻuhi naʻe kafo pē kae fononga pē. Naʻe kafo pē moʻui ʻa e tamaioʻeiki ko eni, ka ne fononga pē. Pe neongo e faingataʻa, pe neongo ʻene lavea, heʻene fononga ko eni, ka ʻoku talamai naʻe ʻikai ke ʻi ai ha taimi ʻe hanu ai pe lāunga. Naʻe sio pē ia ki he kolo tapu, ʻe ʻi ai pē ʻaho ʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakafoʻou ai ʻa ʻene moʻui. Ko e ʻuhinga ia naʻe kīkī ai e tangata ko eni he Saame vahe 101. Ko e pilikimi naʻa ne fai, naʻe ʻikai ko ha pilikimi ia naʻe fai. Ko e pilikimi naʻe faingataʻa. Pea ko e taimi naʻe tō ai e faingataʻa ko eni ki hono sino, naʻe ʻikai ke pehē ko ha faingataʻa naʻe hoko eni ko ha faingataʻa naʻa ne uesia ʻene tui mo ʻene falala ki he ʻOtua. Naʻe kei tuʻu maʻu pē ʻa e tangata ko eni ʻo fakatatau ki heʻene tui mo falala ki he ʻOtua. Lahi e taimi ia ʻoku ou faʻa hohaʻa. Ia ʻoku haʻu ko ē ki ai ʻo ʻaʻahi atu kia Uike Lotu pea tala mai ke ʻalu ki he kiliniki. ʻI he tā kehe ki he toketā ke ʻalu ki he kiliniki ʻoku fiemaʻu ke sivi koe ki tuʻa. Ko e tali ʻa e tangata ko eni ne tala mai ʻoku sai. ʻOku sai. Moʻui ʻa e tokotaha ko ia ʻoku pilikimi ki he kolo tapu, ko e moʻui ʻa e kakai ʻoku nau ʻūkuma. Pea nau kātekina e faingataʻa. Inu e fisiʻinaua ʻo e hala fononga e moʻui ko eni. Koeʻuhi ko ʻenau sio atu ʻe ʻi ai pē ʻaho te nau tūʻuta ai ki he kolo tapu ko eni. Pea ko e tuʻunga ia e moʻui ʻa e tamaioʻeiki ko eni, naʻa ne kātekina pē ʻa e faingataʻa. Naʻa ne kātekina pē ʻa e mamahi. Koeʻuhi ka lava pē ke mahino ki he kiʻi fāmili ko eni, ʻoku sai pē ia. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha taimi ia te ne ongoʻi ai ʻoku faingataʻa ia. Naʻe mole ʻenau ʻamanaki. Nofo pē tangata ʻene moʻui, falala pē ki he ʻOtua. Tatau ai pē pe ko e hā ha meʻa ʻe hoko ki heʻene moʻui. ʻI ai e taʻu ʻe taha, ʻi he 2000 naʻe ʻalu ange ʻa Uike Lotu ko ē ki Papua New Guinea ʻoku ou lolotonga he ʻapiako. Naʻe ʻalu ange pē ʻo ma kaungāʻapi. Kei iiki ʻaupito ʻaupito ʻeku kau. Ko e ngāue ʻa Uike Lotu, he taimi kotoa pē, ʻe ma ō ai ki he lotu, pau pē ke na hanga ʻo tokangaʻi ʻa hoku kiʻi ʻuhiki siʻisiʻi naʻe kei fua ʻi he 2000. ʻI he taimi lahi ʻoku ma tākoto pē ʻo manatu mai ki Tonga ni he ngāue. ʻO fai e talanoa mai ki Tonga ni he tuʻunga e ngāue. Naʻe ʻikai ke pehē ʻoku haohaoa e fononga. ʻI ai e ʻaho ʻe taha, foki mai mei he ako, naʻe ʻi ai e palopalema naʻe hoko mo e kau Papua Niu Kini. Naʻa mou ʻilo pē kapau ke hanga ʻo taaʻi ha Papua Niu Kini, ko ʻenau lea pē, if you hit a Papua New Guinea, if you hit a Papua New Guinea, you hit the country. ʻA ia kapau ʻoku lavea ha tokotaha, ʻe haʻu e kakai ʻo ʻohofi. ʻE haʻu ki ʻapi ʻo ma talanoa pē mo e tokotaha ko eni. Pea ko e tali ʻa e tokotaha ko eni, fekau ke nau haʻu. Kapau ʻoku fie fuhu ʻa Papua Niu Kini, fekau ke nau haʻu. Ko e tangata fēfē ke ta tuʻu toko ua ke fehangahangai pea mo kinautolu. Tangata naʻe pehē hono loto. Pea naʻe loto lahi pē ia. Pea naʻe tuʻu pē he tuʻunga naʻe ʻi ai, ʻo fakafalala pē ki he ʻOtua ʻene fakakaukau mo e meʻa ko ē naʻa ne nofo ai. Pea ko e ʻuhinga mahuʻinga ʻo e fakakaukau ko ē ʻoku ʻomi kiate kitautolu, ko e anga ia ʻetau pilikimi ʻoku fai pē mei taimi ki ʻitāniti. Fakafetaʻi, ʻoku ʻikai ko e Selusalema ko ē ʻi he hake lotoloto ʻoku fai pē e pilikimi ʻa e tamaioʻeiki ko eni. Ka ʻoku lea mai e tohi ko ia ʻa Fakahā vahe 21 ke talamai, ʻoku ʻi ai e Selusalema foʻou. Pea ko e Selusalema foʻou ko ia ʻoku fai pē e pilikimi pē mei taimi ki ʻitāniti. Pea neongo ʻa e lahi faufaua ʻa e faingataʻa mo e palopalema ʻo e pilikimi ʻoku tau fai mei taimi ki ʻitāniti, ka ʻi ai pē ʻaho hoko mai e ʻOtua, pea ne hanga ʻo totongi fakatatau ki he ngāue ʻa e tangata. Tangata naʻe fakalongolongo pē, kae lea pē ʻene ngāue. Tangata naʻe mahino pē hono poto he taimi ko ē ʻoku lea ai. ʻE fakamoʻoni e lea ko ia ʻa e tangata poto ʻo ne talamai, ko e fanafana ko ē ʻa e poto ʻoku leʻo lahi ange ia ʻi he kaikaila ko ē ʻa e pule ko ē ʻi he kauvale. Fanafana pē, ngāue ki he lea fakapilitānia ʻa e foʻi lea, ko e lea molū. Ko e lea molū ko ē ʻa e poto ʻoku ongo leʻo lahi ange ia ʻi he kaikaila ko ē ʻa e pule. Pea tau hanga ʻo fakatokangaʻi he tuʻunga, lave ki ai he moʻui ʻa e tamaioʻeiki ko eni, naʻe fakalongolongo, kae toki hā pē hono poto, toki hā pē ʻene aʻusia, toki hā pē ʻene taukei, ʻi he taimi ʻoku tokoni mai ai, he taimi ʻoku lea mai ai. Pea mahuʻinga e fakakaukau ko eni ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi, ko e ʻuhinga ia, pea mo e anga ia ʻo ʻetau pilikimi ʻoku fai he maama ko eni. Ko e anga ʻuhinga ʻoku fiemaʻu kiate kitautolu ke tau fakapotopoto he meʻa kotoa pē. Ko e meʻa naʻe lea ki ai e ʻaposetolo ko Paula ʻi he taimi Kolinitō, ka ʻi ai ha taha ʻoku fai feinga ke ikuna, ʻoku anga fakapotopoto ia he meʻa kotoa pē, kae ʻoua leva pē kuo ne ʻinasi ʻi he pale ko ia. Fakakaukau ʻoku ʻomi kiate kitautolu ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi, ko e pilikimi ʻoku tau fai he ʻaho ni, ʻoku ʻikai ko Selusalema ʻi he Hahake Lotoloto, ka ko e Selusalema foʻou ko ē ʻoku ʻalu e ʻOtua ʻo teuteu maʻatautolu, pea naʻe lea ki ai e tohi ko ia ʻa Sione vahe 14. ʻE ʻoange fakaʻosi atu ki he tamaioʻeiki ko eni he ʻaho Tūsite. Lele atu ki ai he ʻaho Tūsite ʻoku ne kei maʻu pē ha lea. Tau mālōlō he ʻaho Pulelulu. Ko e ʻatā e ʻaho Tūsite pea hū atu longonoa pē, ko ia pē mo hono kiʻi tehina. ʻOku na tangutu ʻi loto. ʻE hū atu ʻi loto, ʻoku punou pē tokotaha ko eni he meʻa tatau he mohe. Pea u pehē atu ki loto, ʻoku ke fēfē? Ko e tali ʻa e tamaioʻeiki, Faifekau, hifo pē mohe ʻaku. Te u manatuʻi e lea ko ē naʻe fai ʻe Sīsū, he taimi naʻe afe mai ai ʻi Pētani, he vahe 11 ʻo e tohi ʻa Sione, veesi 11. Naʻe ongo atu ʻo mālōlō ʻa Lāsalosi. Ko e lea ko ē naʻe fai ʻe Sīsū, ʻoku mohe pē ʻa Lāsalosi. Ko e kau pilikimi ʻo e moʻui ko eni, ʻoku talamai kiate kitautolu, ʻe kakai ʻoku nau pilikimi moʻoni ʻe tau fonua. Pea neongo te nau mohe pē he ʻaho ni, he ʻoku talamai ko e pekia ʻa e māʻoniʻoni ko e mohe pē, ʻo tali ki he ʻaho ko ia ʻe foki mai ai e ʻEiki ki he maama ko eni. ʻOku ke loto? Mālō e ngāue, ʻe mālō ʻa e pilikimi, ʻe mei taimi ʻi ʻItaliti. Toanga ʻaho. Vave mai, ʻe hoko mai e ʻEiki. Pea ne ʻoatu e totongi ʻo hangē ko e lave Fakahā vahe 22, ko e veesi 12, ʻikai ko haʻu au, pea te u ʻoatu e totongi ʻo fakatatau ki hoʻo ngāue. ʻE uitou, kau mai fānau, pea mo e fāmili, ʻi he fakafofonga pē ʻa e Palesiteni ʻo e Siasi, kau mai kau ngāue, ʻa e talamonū atu ki he fekau maha. Hanga ʻe he ʻEiki ʻo tāpuekina kimoutolu, neongo ko e ʻoku faingataʻa ʻa e māvae mo e tamaioʻeiki. Ko e kaveinga, ko e pilikimi moʻoni, ʻoku ʻikai ke hānue pē vā. ʻOku ʻūkuma pē, kae ʻoua leva kuo tau fonua ʻene fonu. Mohe ā, ka tau toki feʻiloaki. ʻĒmeni. Ko e folofola himi ke fakakakato ʻaki ʻa e ouau malanga ʻo e ʻaho ko eni. Ko e ʻaho ko e 18 ʻo e himi, 288. Ko e nofo, ʻau nofo, ʻa e nofo ni. Fakamolemole ka pehē hake ʻetau hiva. ʻOku ui ʻe he ʻEiki ʻene kakai ʻi māmani, ke nau teuteu ki he ʻapi ʻo nofo ʻi he tēniti. Ke tau nofo he tēniti, ʻoua ke aʻu ki ʻapi, nofo langilangiʻia ʻi he kolo. Ko ʻetau nofo puli pē ʻoku fai ʻi he māmani. ʻOku ʻikai hotau ʻapi ko e nofo kai hiki. ʻE haʻi ʻa ʻetau moʻui ʻi he seini ʻo e kakano. Ka kuo vete hotau haʻi, kuo fai hotau huhuʻi. Ke tau nofo he tēniti, ʻoua ke aʻu ki ʻapi. Nofo langilangiʻia ʻi he kolo ʻo e ʻOtua. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko koe ko homau Tamai Fakahēvani he ʻAfiona. Mau fakafetaʻi mo fakamālō atu kiate koe ʻi he houa fakakoloa ko eni. Kuo mau aʻu mai ai ki he fakaʻosiʻosi ʻo ʻemau fakaʻapaʻapa fakaʻosi mo e fakamāvae pea mo e pekia. Ka mau fakafetaʻi mo fakamālō atu kiate koe. Ko e faingamālie ʻa e meʻa kotoa ʻi he teuteu ʻa e fāmili, siasi, potungāue, pea pehē ki he puleʻanga. Lava ai ʻa e ouau mahuʻinga ʻo e ʻaho ko eni. ʻOku mau fakafoki pē ʻa e lāngilangi pea mo e ngeia ki he ʻAfiona. Mau fakamālō atu ko e tāpuaki pea mo e koloa Ko ʻemau fanongo tonu he ʻaho ko eni, naʻa ke fakaʻinasi ʻaki ʻa e tamaioʻeiki ʻi he poto, ʻo e ʻilo fakalangi, kae ʻumaʻā foki ʻa e loto fakakātaki mo e loto lahi. ʻA e tamaioʻeiki naʻa ne fai pē hono lelei taha ʻi ha faʻahinga ngāue pē kuo ui ia ki ai ke fakafatongia ʻaki. ʻE tatau ai pē pe ko e hā e meʻa ʻe hoko, ka naʻe tuʻu pē ke faitotonu pē ʻo hā ia he ngāue ʻa e puleʻanga, he ngāue ʻa e siasi, potungāue ako ʻa e siasi, ke ʻiloa ai ʻa e tō fatongia ʻa e tamaioʻeiki ko eni. Ko ʻemau lotu pē ia he houa ko eni neongo fai ʻa e māvae, kuo tatau mai ʻa Uike Lotu, ka ʻoku kei tuku ʻene tōʻonga moʻui mo hono ʻulungaanga ʻiate kimautolu. Ke hoko pē ia ko e ʻaʻau mo e fanongo ki he uitou mo e fānau mai. Pehē pē kaungā ngāue ʻi he potungāue. Ko ʻemau lotu he houa ko eni, tāpuekina mai ʻa e ʻEiki Minisitā, ʻa e meitekī pea mo e tataki ʻoku fai ʻi he potungāue, ʻo e ngāue CEO, kau ngāue hono kotoa. ʻEiki, ʻoku mau pāpaʻi atu ʻa e uitou, ʻa e fānau paea, tamai, ʻe pehē pē ki he fanga tuofāfine mo e fanga tehina, fāmili hono kotoa, ʻoua naʻa ngalo e fakahū. Hangē pē ko hono fakamāʻopoʻopo kimautolu ʻe he folofola ʻo e ʻaho ko eni. Mau ako ha lēsoni mei he Uike Lotu ko e pilikimi moʻoni. Naʻe ʻikai ke ne lau e faingataʻa, naʻe ʻikai ke ne lau e palopalema, kae fakamaʻu pē ʻa ʻene tui mo ʻene falala ʻi hono ʻOtua, he ko ia pē ʻa e maʻuʻanga. Hoko ia ko e akoʻanga kiate kimautolu. Faifeinga ʻemau moʻui ke mau hoko ko ha pilikimi moʻoni, ʻo ʻikai ke kei fakataumuʻa ki Selusalema ʻo e māmani ko eni, kae fakataumuʻa atu ki Selusalema foʻou, ʻo ke teuteu mai hoʻo kakai. Tāpuekina mai kimautolu he houa ko eni, ʻamanaki fakakakato homau maʻu fatongia ki faʻitoka. Mau kole pē ho Laumālie ke taki muʻa ia. Fakapulupulu ʻaki e nonga mo e fiemālie mei langi ʻa e fāmili he houa ko eni. Ko ʻemau lotu he huafa ʻo Sīsū Kalaisi homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. The police truck. Oh, yeah. Let's see if I can get right. How far is the thing? Malaʻe. Sepe ke u heka ʻi mui. Ke u heka ʻi mui. Sai pē kapau. Yeah. Ke tangutu pē ki lalo. Oh, yeah, yeah. Ko laka pē ki muʻa ka mau fanofanofo mautolu pea toki hoko mai ko e mataʻi kau, ē. Mavahe pē veeni polisi tuʻu. Unu, unu ki loto, unu ki loto. Mai fā, sio ki he laine ke hangatonu. Tuʻu. Mavahe lelei. ʻomai ke tau laine. Ke tau ʻalu, ē. Ata, mei tonga. Ki lalo. ʻAmuʻa ki lalo. ʻIa. ʻAle atu. ʻAle atu. ʻAle atu. Taki fāʻele hifo ki he vahe ua. ʻAle hifo ki he vahe ua. ʻAle atu. ʻAle atu. ʻAle hifo. ʻAle hifo. ʻAle hifo. ʻAle hifo. Fakatapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. ʻOku ou kole pē muʻa ke u hūfanga atu he talamalu ʻo e fonua pea mo e lotu. Pea ʻatā ke tau kau fakataha he ʻaho ni ʻi hono fakakakato ʻa e ouau ʻo e fakahekeʻeka folau ʻa e māvae kuo hoko, pea mo e tamaioʻeiki ʻo hangē ko ia kuo tau tefua ai ʻi he kelekele ʻeiki mo e malaʻe ʻeiki ko Loamanu. Tuku pē muʻa ke tau hiva ʻi hono 273 ʻa e himi, 273. ʻOku ou fakaafeʻi kimoutolu ke mou meʻa hake ki ʻolunga ke tau hiva. Fakaongo mai ʻa e meʻalea ʻosi ʻa e ngāue, ʻe mafoa e ata ʻo e ʻaho. ʻE toki tānaki e kau hao ki he langi, te ka ui, fai ʻa e ui langi te u ʻi ai. Fakafai ʻa e ʻuhingoa, fakafai ʻa e ʻuhingoa, fakafai ʻa e ʻuhingoa, fakafai ʻa e ʻuhingoa te u ʻi ai. ʻOka ongo mai ʻa e meʻalea ʻosi ʻa e ngāue, pea mafoa ʻa e ata ʻo e ʻaho. Pea toki tānaki ʻa e kau hao ki he langi, pea ka fai ʻa e ui langi te u ʻi ai. ʻOka fai ʻa e ʻuhingoa te u ʻi ai. ʻOka fai ʻa e ʻuhingoa te u ʻi ai. ʻOka fai ʻa e ʻuhingoa. ʻOka fai ʻa e ʻuhingoa te u ʻi ai. Pongipongi ko ia ʻe toe tuʻu ai ʻa e pekia, kau mohena ʻe langilangiʻia. Pea ka tānaki ʻa e kau māʻoniʻoni ki langi, pea ka ui ʻa e ʻEiki te u tali ʻi ai. Pongipongi ko ia ʻe toe tuʻu ai ʻa e pekia, kau mohena ʻe langilangiʻia. Pea ka tānaki ʻa e kau māʻoniʻoni ki langi, pea ka ui ʻa e ʻEiki te u tali ʻi ai. ʻOka fai ʻa e ʻuhingoa te u ʻi ai. ʻOka fai, ʻOsi, te u ngāue pē maʻa Sīsū ʻaki ʻa e ivi kotoa, ʻo tala ki māmani ʻene ʻofa. Pea ka ʻosi ʻa e moʻui ni ʻoku tau ikuna, kau he toetuʻu ʻo tali fiefia. Te u ngāue pē maʻa Sīsū ʻaki ʻa e ivi kotoa, ʻo tala ki māmani ʻene ʻofa. Pea ka ʻosi ʻa e moʻui ni ʻoku tau ikuna, kau he toetuʻu ʻo tali fiefia. ʻO ka fai ʻa e ʻuhinga, ʻo ka fai ʻa e ʻuhinga, ʻo ka fai ʻa e ʻuhinga, ʻo ka fai ʻa e ʻuhinga te u ʻi ai. Mou fakamolemole mei he fiki lalo. Kakai, ʻoku ou fakahā meʻa fufū kiate kimoutolu. ʻE ʻikai te tau mohe kotoa pē, ka te tau liliu kotoa pē ʻi he fakafokifā, ʻi he kemo ʻo e mata, ʻi he pā fakamui ʻo e meʻalea. Koeʻuhi ʻe pā mai ia pea ʻe liliu ai ʻa kitautolu. Kuo pau ke ʻai ʻe he ʻauʻauha ni ʻa e taʻefakaʻauʻauha, pea ke ʻai ʻe he mate ni ʻa e taʻemate. Ko ia, pea ka ʻosi hono ʻai ʻe he ʻauʻauha ni ʻa e taʻefakaʻauʻauha, mo ʻai ʻe he mate ni ʻa e taʻemate, ʻe toki fakamoʻoni ʻa e lea kuo tohi, kuo folo hifo ʻa e mate ʻe he mālohi. Ko eni kuo toetuʻu ʻa Kalaisi mei he pekia, pea kuo hoko ia ko e ʻuluaki fua ʻo kitautolu naʻe mohe. Ko e meʻa ʻi he tangata naʻe ʻi ai ʻa e mate, naʻe hoko ai ʻi he tangata foki ʻa e toetuʻu ʻo e mate. He hangē ʻoku mate kotoa pē ʻia ʻĀtama, ʻe pehē foki ʻe moʻui kotoa pē ʻia Kalaisi. Kuo pau pē ke pule ia kae ʻoua ke ne tuku hono ngaahi fili kotoa pē ki hono lalo vaʻe. Ko e fili fakamui ʻi he fakaʻauha, ko e mate. Pea ne u ongoʻi ʻa e leʻo mei langi ʻo pehē mai kiate au, Tohi, monūʻia talu mei heni ʻa e pekia ʻoku pekia ʻi he ʻEiki. ʻIo, ʻoku pehē ʻa e Laumālie, koeʻuhi ke nau mālōlō mei heʻenau ngaahi ngāue. Ko au ko e toetuʻu mo e moʻui, ʻoku pehē mai kiate au, ʻOua ʻe manavahē. Ko au ko e ʻuluaki mo e kimui. Ko au ia ʻoku moʻui ka ne u mate, ʻoku ʻiate au ʻa e kī ʻo Hētesi mo e mate. Ko e meʻa ʻi he finangalo ʻa e ʻEiki ʻene ʻaloʻofa lahi, ke ʻave e moʻui ʻo hotau tokotaha ni. Ko ia, ʻoku tau ʻoatu ai ʻa hono sino kelekele, ko e kelekele ki he kelekele, ko e efu ki he efu. ʻI he ʻamanaki lelei, ʻilonga kinautolu ʻoku pekia ʻi he ʻEiki, te nau toetuʻu ki he moʻui taʻengata. Pekia ʻa e kakai māʻoniʻoni, ʻoku ʻikai tokanga ki ai e tangata. ʻOku ʻave ʻa e kakai lotu moʻoni, ʻikai ʻilo ʻe ha taha. ʻOku ʻave ʻa e kakai māʻoniʻoni mei he kovi. Ke tau fakaʻosi. Ke tāpuaki mai kimoutolu ʻe Sihova mo ʻene tauhi. Malama mai e nāunau ʻo e fofonga ʻofa ʻo Sihova, pea ke ne foaki atu ʻene melino. Kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko hotau Tamai, mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kitautolu kotoa pē ia ʻo na hiki, kae fai pē ʻo lauʻitāniti. ʻĒmeni. Kātaki mai kau ngāue. Haere ange. Haere mai. ʻE Saia, ʻe matāpule, ke meʻa mai Minisitā ʻo Matalatau mo e kau ngāue, fakamolemole mo e kau faifekau. Taimi ē. ʻIo. ʻAlu ki. ʻAlu ki Minisitā. Mele. Mele, toʻo mai meʻa taha ʻo ki. Faifekau. Meki. Kau ngāue. Haʻu e taha mo e meʻa taha. Vave Mele. Kātaki mai. Tapu ki he ʻAfio ʻa e Tolu Tapu Taha ʻi he ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tamai, ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Tapu ki he kelekele ʻeiki ʻo Haʻa Havea Lahi. Tapu ki he Minisitā MEIDECC, CEO, mo e Talēkita ʻo e Potungāue MEIDECC, kae ʻumaʻā ʻa homo kaungā ngāue, Taualolo ʻi he ʻapi koloa ʻa Manu ʻi he houa ko eni. Tapu kia Pikipiavela. Toloa Fanguna. Tautaʻa ʻi Pakulaʻā. Mo Haʻa Matāpule. Tapu ki he tangataʻeiki palesiteni, Saia Vea, ʻuma e tangata, malanga fatongia fakamāvae pea mo e pekia ʻi he ʻaho ko eni. Pea foki ko hono kaungā ngāue. Tapu ki he fahu. Fakatapu mavahe ki he uitou. ʻUmaʻā fānau paea. ʻOku ʻonautolu ʻa e faingataʻa ʻo e hala fononga he ʻaho ko eni. Pea ʻoku ou kole ke u fakamalumalu atu he tala fakatapu kakato ʻo e fonua mo e lotu. Kae ʻatā ki he motuʻa ni ʻo fofongaʻi atu e ʻulumotuʻa ha fakamālō talu mei he ʻaho naʻe tō ai e poʻuli ko eni ʻi siʻoku loto fale mo fenuʻukituʻu ʻa e houa ia mo hono ngaahi ouau. Pea paki mangamanga ʻa e ʻaho mo hono ngaahi fatongia. Kae fakafetaʻi, ko e ʻOtua ʻoku mei ai ʻa e lelei kotoa pē. Langimālie e ʻaho. Lava ke fai e fakamāvae fakaʻosi pea mo e tamai ka ko e tokoua. ʻI he ʻaho ko eni, pea ʻoku moʻoni pē lau, neongo e faingataʻa ʻene tuʻunuku mai, ko e folofola pē hota veteʻanga, ʻa e maamaʻanga ki hota hala fononga. ʻOku ou maʻu ha ʻofa lahi atu siʻi kaungā ngāue, kaungā maheni, ʻi he lava ke lolo homou ngaahi fatongia he ʻaho ko eni ka mou meʻa mai, kau kaungā, kau fakataha ʻi he fakamāvae fakaʻosi pea mo e tamaioʻeiki ko eni. Ko e tala, ka hili pē fakahohaʻa. Ko e ʻofa ʻa e fāmili, tali pē mei hala. Mou meʻa atu. Tō ai hamou ʻinasi. Hoko atu ki fononga. Fatongia ʻo e siasi. ʻOku mei he tangataʻeiki faifekau tauhi pē ʻa e hoko atu ʻo e ngaahi efiafi failotu. Leveleva fakahohaʻa ko e tatau atu. Kātaki mai. Ko ia pē tauhi ʻapulu. Ko ia tamai. Fai pē malimali ke matou. ʻAi e tuku. Mālō. ʻAsi pē ki he tangata ʻa ʻEtuate mo Maka mo Malu mo ʻAlipate mo Tasi, ke ʻomai ha koini ʻa. Sio foʻi ʻai sai moʻoni ʻa ē. ʻOmai ha koini ʻa sisitā ē. Mālō, sio ko e tala atu e fekau ia. Mālō ʻaupito. ʻOfa atu kia moutolu kātoa. Mai ʻofa atu kia koe ko e tamai mo ʻAlipate. ʻIa koe ko e ʻofa atu ai. Mālō muʻa. Siʻi fakatō ki lalo e pule fakavahe, ka haʻu fakalāngilangi e kiʻi kutu.